êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, găp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp lŏ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Hruê anei, drei ƀuh si ngă, tar ala dap kngư čhiăng drei. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Lăn ala djuh drei jih Yuăn klin plah mă. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh si ngă ti Dak Lak. Snăn kơ hruê leh êgao drei ƀuh leh. Snăn msĕ si ti ƀuôn Čuôr Knia. Anăn jing sang Y-Krêč, ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Si ngă, snăn kơ jih jang klei aduôn aê kôstum nao čuă, knŭk kna klin. Ñu kăm ghă amâo brei mŭt sang ôh. Sang ñu hlŏng khuă hĕ mơh. Leh lu msĕ si phung knuă Yuăn klin. Truă ƀô̆, truă dŭng, msĕ si čiăng đăm arăng thâo kral dŭng ală diñu. Msĕ snăn. Kăm ghă amâo brei aduôn aê kôstum blŭ hrăm hŏng Y-Krêč ƀuôn Yă ôh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, snăn hlăm hdră bhiăn kbŭt čar gŭm, atŭt 18 knŭk kna klin lač êngiê, amâo mâo kăm ghă kăn duah ăl rei. Ƀiădah drei ƀuh si ngă jih jang klei anăn ñu êngiê mơh, amâo mâo ôh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn, êdah kơ klei Yuăn klin kăm ghă anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Msĕ snăn. Snăn, anăn jing ti ƀuôn Čuôr Knia, bi ti ƀuôn Sŭt Mđưng si ngă, snăn lu diñu, anăn sang Y-Kung Niê amâo mâo msĕ si mnư̆ mnang ôh, nao truh ti sang, snăn diñu nao dôk mbĭt. Diñu kăp dlăng si klei aduôn aê kôstum blŭ, đại sứ Mi blŭ. Msĕ snăn, leh anăn msĕ si diñu bi rŭng, amâo brei Y-Kung Niê nao giăm đại sứ ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, snăn arăng thâo yơh, arăng ƀuh yơh kơ hdră jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, phung mật vụ Việt Nam, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn si ngă, Yuăn klin Việt Nam, ñu kăm ghă anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ñu pia mâo bằng chứng cơ sở pháp lý. Msĕ snăn. Ƀiădah si ngă ñu lač, dŏ mniê Phạm Thị Thu, Phó Chủ tịch xã Chư Suê, si ngă ñu lač. Đưm dih hmei kkuh mpŭ hŏng klei hnŭk ênang, jăk, amâo mâo klei bi rŭng, amâo mâo klei kah phung, mbha djuê ôh, klei đăo êngiê. Snăn ñu lač, anei kbiă dơ̆ng mơ̆ng Y-Kuñ Ƀuôn Dap, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Čih mơĭt hră brei đăo klei anei, ngă klei rŭng anei, msĕ snăn. Djŏ leh, jih jang klei anăn, si ngă diih kâo drei ksiêm, drei dlăng. Si ngă mrâo anei hĕ Yuăn kăm ghă drei đăo Aê Diê amâodah dơ̆ng mơ̆ng phŭn msĕ si Yuăn klin plah mă lăn ala djuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei thŭn 1975 djŏ mơh. Snăn anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, amâo lŏ dưi dôk, đuĕ đa hlăm bhĭt, hlăm dliê, đa đa djiê êngoh ăt, đa đa djiê ñu mnah, đa đa aduôn aê drei si ngă, luč amâo thâo lŏ bĭt phŭn êdŭk. Yua ya ngă, klei đăo drei ñu amâo brei klei êngiê, lăn ala djuh drei jih ñu plah mă. Amâo djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn kơ gŏ tinăn si ngă, ñu lač ti anăp aduôn aê kôstum. Jih jang klei anăn jing kbiă hriê mơ̆ng Y-Kuñ. Leh anăn tơdah klei đăo hlei pô lač amâo mâo klei êngiê, ruê̆ anei kâo srăng mă bruă leh kâo mă ñu lač. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn arăng thâo yơh kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ơ găp djuê. Msĕ snăn. Anăn ti Dak Lak. Leh anăn ăt êkei msĕ si hlei pô, anăn Chủ tịch Đảng ủy Phạm Xuân Lực, si ngă ñu pia kơ aduôn aê. Chủ tịch Đảng ủy Phạm Xuân Lực, xã Chư Suê, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ñu lač, cút đi, ñu lač, ih ƀuh yơh. Ñu djă msĕ si dŏ giê, dŏ kpit msei anei, khăt msei anei. Cút đi ñu lač. Ƀuh yơh. Snăn ñu blŭ hŏng aduôn aê, ñu găl mă. Ñu djŏ mă. Si ngă aduôn aê amâo thâo hĕ? Klei Yuăn ñu thâo mơh, djŏ amâo thâo. Snăn êdah yơh kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam hruê anei hŏng ala čar rŏng lăn kbŭt čar hgŭm ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh yơh. Yuăn klin ñu ngă hŏng drei dưi ñu, ƀiădah bi ñu ngă hŏng ala čar rŏng lăn kbŭt čar hgŭm amâo dưi ñu. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh jih jang klei ngă. Nik yơh, klă yơh arăng ƀuh. Bi mniê dŏ Phạm Thị Thu si ngă ñu lač. Ñu mplĕ kơ phung dôk ti ala čar Thái Lan, amâodah lu anôk Canada. Phung anăn yơh chia rẽ, phá hoại chính sách đoàn kết ñu lač, ih ƀuh yơh. Ƀiădah amâo djŏ. Snăn jih jang klei anăn mrâo anei hĕ mâo, amâodah êlâo kơ anăn. Jing anăn arăng ksiêm arăng thâo êlâo kơ anăn leh. Ƀiădah knhal tuč si ngă klei anăn, snăn diih kâo arăng srăng lŏ hriê dơ̆ng. Anei arăng hriê, arăng čiăng nao lu anôk. Msĕ si ti anôk anăn jing ti ƀuôn Êa Khĭt, leh anăn msĕ si ti Kon Tum, leh anăn ti msĕ si Phú Yên, leh ti Lâm Đồng, leh ti Đắk Nông, arăng čiăng nao jih. Ƀiădah amâo dưi ôh, nao mă dua anôk anăn, êgah êmăn leh mơh. Snăn drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin, ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê. Snăn jih jang klei ñu ngă si ngă, snăn ñu amâo srăng dưi ôh. Ñu amâo srăng dưi ôh. Snăn ñu hruê anei, drei ƀuh leh. Ñu pia đứng hàng thứ ba thế giới về tội buôn người, leh anăn msĕ si dŏ klei soh ñu. Kăm ghă drei đăo Aê Diê, leh plah mă lăn ala ñu drei. Ñu đứng về hàng thứ ba thế giới. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah bi tơdah ñu kăn lŏ mjưh mdei rei, ñu kăn lŏ msĕ si ñu pia khôi phục leh, phục hồi leh. Snăn ñu amâo lŏ kdŭn wĭt ôh, ñu amâo lŏ vãn hồi ôh. Snăn ñu srăng nao trŏ hĭn kơ klei cấm vận ñu. Anei jing knŭk kna Amêrik brei kơ ñu, jing luật CPC. Ñu dôk dŭl ƀiă. Ñu dôk msĕ si 50-50. Ñu dôk dưi êrô êbat, dôk dưi blei mnia, ƀiădah một phần ăt arăng msĕ si cảnh cáo leh mơh. Bi tơdah luật Magnitsky si ngă ñu, snăn dŏ anăn ñu trŏ yơh. Dŏ anăn lĕ, msĕ si nhà ngoại giao ñu, blei mnia ñu, arăng đóng băng jih. Leh khua mua ñu, tơdah mâo sang ti ala čar Mi, chắc chắn ñu mâo yơh. Arăng srăng mă sang ñu, ngăn drăp ñu ti Thụy Sĩ, arăng đóng băng jih mă jih. Leh anăn arăng srăng ba wĭt čô anak ñu, dôk ti ala čar Mi, wĭt ti Việt Nam. Sang pưk ñu arăng mă mung mă mang yơh, yua ñu ngă lač kơ ñu, ñu amâo hmư̆ ôh. Msĕ snăn, jih jang klei anăn, snăn diñu ăt mâo klei mgei mơh găp ni jih pul. Yua ñu ngă Mi ñu amâo thâo hlăp ôh. Si drei thâo ñu amâo thâo hlăp, amâo thâo lĕ, brei drei dlăng kơ Ukraine. Ukraine hruê anei si ngă, snăn Ukraine hruê anei prăk Nga êbeh kơ 700 tỷ, snăn Đức, Anh, Mi mă ba kơ Ukraine. Ñu pia tái thiết Ukraine, čiu dŏ ñu mčah mtuh mnah mblah. Msĕ snăn, mă leh yơh. Snăn kơ jih jang klei anăn, tơdah Yuăn klin ñu amâo mjưh mdei ôh, ñu amâo kdŭn ôh, ñu nao phă anăp kơ klei jhat ƀai ñu, ñu srăng lĕ ti luật Magnitsky, msĕ snăn. Knŏng luật CPC, ngân hàng thế giới, ñu amâo dưi lŏ nao jĕ giăm ôh, prăk ngân hàng thế giới, dŏ arăng đru, arăng brei, tơdah amâo lŏ tloh tla nư, đuôm nư klei, snăn arăng lăm hĕ, ƀiădah hruê anei ñu amâo dưi lŏ tiếp cận hŏng prăk anăn ôh, msĕ snăn. Snăn arăng srăng kđăl jih jang ơ găp ni jih pul, msĕ snăn. Snăn luật ti anăp anei, phung kŏ rơbâo hlŏ rơyap msĕ si ông Trọng anei, leh anăn msĕ si Tô Lâm anei, leh Phạm Minh Chính, arăng srăng kđăl jih yơh, wăt khua mrâo anei ăt msĕ mơh. Snăn ñu ăt hŏng klei ênĕ răng hgăm mơh, ñu huĭ mơh, ƀiădah bi klei ngă phung điêt điêt ti gŭ ñu amâo huĭ ôh. Msĕ si êkei arăng Phạm Xuân Lực lač, cút đi, ih ƀuh yơh, djă dŏ giê msei khăt kwăt, drei ƀuh leh dŏ khăt kwăt, msĕ ƀuč tiă, ñu jăk mơh hĕ, ñu amâo jăk ôh. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn êdah yơh. Klei ñu kăm ghă, msĕ si aduôn aê nao tuôm ti anôk čiăng nao. Msĕ si kâo lač knuê, ti ƀuôn Êa Khĭt anei. Leh anăn ti ƀuôn msĕ si ƀuôn Sŭt Hluôt, ƀuôn Sŭt Mđưng, leh anăn hlŏng truh kơ Phú Yên, leh truh kơ Kon Tum, leh truh kơ Gia Lai, leh truh kơ Lâm Đồng, amâo dưi nao. Yua ya ngă ƀuh leh klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Ñu pia dua boh ƀuôn anăn, ƀuôn Čuôr Knia hŏng ƀuôn Sŭt Mđưng gah êmăn leh mơh. Snăn Yuăn lač đủ leh. Đủ hiểu leh, snăn arăng brei yơh. Snăn drei kăp dlăng kơ klei arăng mă bruă ti anăp anei hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ơ găp jih pul. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Đêm Rah News dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk êna, hnŭk êna, lăn yang wang čar Đêga ñu. Hnŭk êna, hnŭk êna, čar Đêga.